Ngiba uke ungazitsho ibizo lami. Uthi mina ngihlala ngapha ngakwadla ulale esiphago. Yeah. Nginomraro, ngiba uke khe ningiphandlulule. Uthi-ke ngindodana ngingedwa zwi ngakwethu. Ngavunulisa inkomo zakhonjwa ngedondolo ngokuphelela kwazo. Uthi-ke uma engimthetheko wangithola nginabantwana ngaphandle. Uthi-ke nokho-ke ngimakhele uhlala ngakwakhe, waphekelelwa nangakwakhe. Uthi-ke qobe nayikuthi-ke siyahluka ngombono namkha ngekulumo, ungithuka ngomma, ngombelethi wami. Uthi nokho-ke ngiyambonisa ukuthi umma lo kumuntu omkhulu, nokho-ke singokuthi nasikhulumako ebese-ke simbekele eqatshanyana. Uthi uyathulathula amalanganyana, godu kathome phasi, athi lokhana-ke nakathukanako angithuke ngomma. Uthi-ke ngirarekile-ke njenganje, angazi ukuthi-ke ngenzeni. Uthi-ke ngimthanda tleke umkami lo, kanti-ke nombelethami ngimthanda kangako. Nokho-ke asangifuni nokuthi ngiyithi vu lapha kumbelethi wami. Sengibuza nje ke kubobaba ukuthi nayingukuthi umuntu uyindoda uphele uhlangana nalobu ubujamo obungalindlela, wenza njani?